Meie tehnoloogia aitab tuvastada probleeme enne, kui need tekivad. Nii, 2 on vahet ja kes läheb sellele hullule poole välja viskele? Sokk läheb! Pall! Ja see! Mida teeb Tanel Sokk? Uskumatu vise Tanel Sokku pool! Kogu see ogrekaader hetkel kohvile ja alad maas sisuliselt Tanel Sokk. Tanel Sokk ja kukub korvi. 38-aastane Tanel Sokk on tänaseks korvpalliketsid varna riputanud ning igapäevatöö on 7-kordse Eesti meistri viinud täiesti uutele radadele. Tanel Sokk, 20 hooaega kõrgliigas, 127 mängu rahvuskoondises, hetkevabariigi 10. tulemus, lisaks 7-kordne Eesti meister ja 2 korral valitud ka finaalseeria kõige väärtuslikumaks mängijaks. Aga alustame ikkagi algusest. No olümpiavõitjast isa Tiit Soku pojana oli seal sinu puhul üldse varianti, et sa korvpalliga tegelema ei hakka? Eks kui sa ikkagist tiksud lapsena isaga kogu aeg saalist saali kaasa ja näed neid asju kõrvalt, eks siis paratamatult jah, mingi siuke meeldimine või kuskil mingi suuna saad kätte. Aga poegade puhul see ikkagi pigem vist läheb nagu spontaanselt, et pojad hakkavad ka sama alaga tegelema, et ma sügavalt kahtlen, et seal sellist tugevat suunamist isa poolt oli. Ei olnud tõesti, eks võib-olla mingi hetk ta ikkagist rõhutas kogu aeg, et koolis tuleb tubli olla ja õppida hästi, et võib-olla isegi tema lootis, et lähed kuhugi mõnes teises suunas. Aga elu mängis hoopis teistpidi ikkagi kätte. Aga sel ajal, kui ta ise veel mängis ja teie siis Steniga hakkasite esimesi samme juba noorte korvpallis tegema, et palju ta selles osas teil nagu kätt pulsil hoidis või siis ta tegeles ikkagi pigem oma asjadega? Ei saa öelda, et ta päris oma asjadega selles mõttes tegeles, et isa nad on alati hea, et Kreeka aastat, kui ta Kreekas oli, siis ta ikkagist vabadel hetkedel viis meid ka Kossu väljakule, tegi seal meiega nii-öelda individuaalselt, veetis meiega päeva, tegime sporti, mitte muidugi ainult korvpalli. Vahest käisime metsa vahel vutti mängimas ja muid asju ka tegemas, et nii palju, kui ta aega meie jaoks leidis, nii palju ta ikkagist meiega tegeles ka. Ja eks kuna ta on ise sportlane eluaeg olnud, siis meie tegevused käisid ikkagist kõik läbi spordi. Ja sa tõid selle Kreeka juba siia sisse, sa said ka ise mingi eluperioodi noores eas Kreekas elada, et kui palju sa sellest ajast mäletad ja kuidas seal näiteks koolis käia oli? Selles mõttes ma mäletan niisuguseid, ütleme kilde, ma nii vana ei olnud, et see oli esimesest 4. klassini, et väga meenutan hea sõnaga, kuigi ma võib-olla kõike detaile ei mäleta, et mina küll elasin seal 2 aastat, vend Timu siis oli seal kokku 4 aastat, et mina olin 1. ja 4. klassis siin vanavanemate juures, käisin Eesti koolis, vahepeal käisin seal inglise keele koolis, see oli vist St. Lawrence College. Ja ei, selles mõttes väga toredad aastad olid. Suure osa karjäärist pallis endine koondislane isast olümpiavõitja Tiit Soku käe all. Eks see tähelepanu ole kogu aeg, et kui mingi võõras laps läheb sult, trenn lõpeb, läheb koju ära, siis on nagu selle asjaga ühel pool, aga temal võib-olla ikkagi mõnel hetkel tulevad need, kuidas öeldakse, see korvpallijuttu jätkab pikemaks. Ega ta nagu selles mõttes on alati aus mees olnud, et eks ta osadelt poistelt seal terves grupis lootis võib-olla vähe rohkem, üks mees oli kindlasti Gert Torbek, et said nemad sama palju kui mina ja vastupidi ka, et nii õpetust kui riidu, et ma arvan, et selles mõttes ta on suht aus treener olnud. Tal on mingi, kuidas öeldakse, ta oli elassus või nagu mida korvpalluril on vaja, aga üldjoontes mina ikkagi teda nagu paneks väga töökaks mängijaks, kes nagu on väga palju tööd enda kallal vaeva näinud ja sellepärast, et kõik, mis puudutab korvpalli on okei, aga kehaliselt on ikkagi ta olnud ikkagi
suht-koht nõrk ja katki minev. Ta oli asi nagu, et individuaalselt saada 1-1 viskele kindlasti on nagu väga suur pluss. Teine suur pluss, et ta nagu ei olnud üldse isekas mängija, pigem ta võttis liiga palju teisi, mis ei olnud nagu tema individuaalses seisukohas pole kõige parem, sellepärast et ennast ka ei tohi ära unustada. Aga mis nagu silma hakkas, ta oli see mees, kes nagu ei kartnud riske võtta ja mängu lõppeda võttis ikka väga palju viskeid ja otsustavaid. Läheb nii ja naa, ega midagi teha, aga ta ei kartnud seda teha. Kõrgliiga debüüdi tegi Tanel juba 17-aastaselt Nüübiti meeskonnas, kus juba esimesel edukal hooajal valiti ta liiga parimaks noormängijaks. Iga laps peab mingi spordiga tegelema, midagi peab tegema. No. Kuna ta korvpalli mängis, siis oli ta minu kõrval ja no muidugi heade asjade kokkusattuvusel, siis ta sai kohe väga noorelt ka sinna meistriliigasse mängima, mis oli tal väga edukas algus ja eks ta sai sealt mingi tõuke. Aga kui päris aus olla, siis ma nagu ikka mõle temale ja ka ta vennale kogu aeg ikka push'isime, et peab õppima ka minema. Oleks ta siis kuulnud, nüüd siis ta ei peaks praegu õppima alles. Õppimine on esmatähtis elus. Keegi ei tea, kas kellegist sportlane või mängija tuleb. Ei, ega see päris nii libedalt ei läinud, võib-olla kui isegi mõni meenutab, et tegelikult esimene poolaasta seal Nüübitis, kui kõik terved olid, siis seal need mänguminutid ei olnud väga suured, lihtsalt võistkonna, ma ei tea, siis õnn või õnnetus, vähemalt minu õnn oli see, et seal kuskil jaanuari algus kõik teised sellised mängujuhid olid vigastatud ja siis kuidagi said seal ree peale ja mängud õnnestusid ja võitsime ka ja siis see hooaja teine pool õnnestus hästi, aga jah, esimene poolaasta oli ikkagist üle kivide kändada. 13,1 punkti, 4,3 söötu kohe esimesel hooajal 17-aastased liiga parim noormängija. Mäletad sa ise seda esimest hooaega selle poole pealt, et kes seal toonases Nüübitis mängisid ja milliseid korufeesid sa sealt tagaliinist pidid üle mängima? Jah, kui ma ei eksi, siis oli Indrek Reinbok ja Kaido Seil, aga ei, ma ei ütleks, et meil seal otseselt isegi, meil see esimene poolaasta, me terve hooajal olime stabiilsed, et me seal lõpus jäime äkki, kaotasime Tartule 3.-4. koha seeria 2-0. Aga seal otseselt ma ei saaks öelda, et need vanamehed noorele mehele kuidagi pahasti peale vaatasid, et vastupidi, et kõik olid toetavad. Ma ütlen lihtsalt see, et paar meest oli vahepeal vigastusega väljas, avas mulle nii-öelda selle ukse, et mänguaega ka saada. Aga esimene hooaeg oli kindlasti hea ja kolmas, siis oli meil Nüübit läks siis Audentesega kokku tore noorte meeste vihane sats, et minu perspektiivis vaadates olid need nagu kõige paremad aastad, aga teisest küljest, kui tulemusi vaadata, siis tegelikult see Nüübiti teine aasta me ikkagist mängisime Tartu vastu finaalis ja ma seda seeria kaotusnumbreid ei mäleta. 1-4 äkki oli? Või oli 2-4? Võib-olla. Ei mäleta enam. Aga kui üks 17-aastane noormees viskab esimesel kõrgliiga hooajal 13,1 punkti, 4,3 söötu, nagu ma juba varem mainisin, no see paratamatult tekitab ikkagi sellist väikest eufooriat, et kas oli kuskilt juba ka mingid kõlakaid, et tahetakse sind kuskile mujal süsteemi üle võtta? Ja oli seal vist, ma ka nii hästi enam ei mäleta, aga tol hetkel enne hakkas mu agendiks ja siis seal Ventspilsi ja Bambergi pakkumised mulle tulid. Aga nemad vaatasid mind tol hetkel kui nii-öelda prospekti, et ega ma siis ju kuskilt otsast valmis mängumees ei olnud, et aga oma süsteemi nad minu meelest tahtsid. Ventspilsiga ma ei mäleta, see pakkumine üks hetk vajus lihtsalt ära, aga Bambergiga oli lihtsalt see, et ma läksin tegelikult tol hetkel ülikooli ka ja lihtsalt ma lootsin, et ma suudan kõikide asjade kõrvalt selle esimese ülikooli aasta ka nii-öelda ära teha korvpalli kõrvalt, aga reaalsus tol hetkel ikkagist ei mänginud päris nii välja. Me muidugi Euroliiga satsidest ei räägi siin, aga selliseid Euroopa keskmisi pakkumisi tuli, aga tol hetkel see agenditöö ei olnud võib-olla nii siuke, kuidas ma ütlen, mitte au sees, aga sellega ei tegeletud nii aktiivselt, et
kui ma alustasin Endeni all, see oli mingi Leedu agentuur, siis kui Enden ise natuke korvpallist taandus, siis ma jäin tegelikult sinna Leedu agentuuri alla ja siis tol hetkel ma nendest eriti ei kuulnud ja nemad minust ka, et eks see võib-olla välismaale minek natuke jäi selle taha, et lihtsalt reaalselt ei olnud aastaid peale Endeni nii-öelda taandumist agenti. 4 aastat Nübitis, seejärel 2006. aastal sa läksid üle BC Kalev Cramosse. Räägi, kuidas, miks see kõik toimus? Nübit jäi napilt Balti kõrgemast divisionist välja ja tegelikult Linamäe ja Valdmaa vist tol hetkel olid nii ausad mehed, ütlesid, las need Arbet ja Sokk mängivad seal Nübitis, arenevad, et kui Nübit saab ka esimest divisioni mängida. Aga kuna Nübit sealt ikkagist sinna esimesse divisioni peale ei saa, siis jah, Valdmaa ja Linamäe korjasid mind ja Gregorit ka sinna oma punti. 8 aastat BC Kalev Cramos, 2006–2014. No päris pikk periood. Mis hoidis siin nii pikalt BC Kalev Cramos? Cramo on teada tuntud, tegelikult toredad inimesed. Tiidaks siinkohal Ivarit ja Toomas, kellel on siiamaani nii-öelda seda tuhhi neid asju seal ajada, et korvpallikogukonnal oli kindlasti suured mehed. Et kuidagi elu kujunes nii, et aastad lõppesid erinevalt, millal teise kohaga, millal esimesega, aga ju ma siis tundsin hästi seal. Nii, 2 on vahet ja kes läheb sellele hullule poole välja viskele? Sokk läheb! Pall! Ja see! Mida teeb Tanel Sokk? Uskumatu vise Tanel Sokku pool! Müstika! Täiesti pöörane vise praegu Tanel Sokkul! 3 mehe vahel! Täiesti! Oi! VTB hooajad jäävad sinna sisse ka Ulep Cup ehk siis tänane Eurocupi aastad. Võtame võib-olla selle VTB kõigepealt. No esimene hooaeg oli päris karm. 0-6 ühtegi võitu ei tulnud. Kui karm see hüpe võib-olla sealt kõrgliigas sinu jaoks sinna rahvusvahelisse Venemaa sarja oli? No ega ma arvan, et see oli terve nii-öelda suur samm tervele Eesti korvpallile, et ikkagist üks sats võttis selle julguse kokku, läks jah, ega need esimesed aastad on alati olime ju samamoodi siin Balti liigas esimesed aastad leedukate lätlastega püsti hädas. Mida aasta edasi seda võrdsemaks olukord läks ja ega Cramo seal 7-8 aastat hiljem näitaski, et võivad mängida küll. Aga kui vaadata Eurosarja, siis ka selle tase oli ju tegelikult ütlemata kõrge, aga sinulgi osad mängud seal õnnestusid päris hästi. Jaa, kui ma õieti mäletan, siis me mängisime paralleelselt VTB-ga seal ka Varraku all ja need olid muidugi nagu füüsiliselt väga kurnavad, et kui sul on üks VTB nädal ja üks Eurocupi nädal järjest, üks nädala keskel sõidad sinna 20 tundi päevaga kuhugi Türgi lõppu ja siis nädala lõpus pead juba kuskil Siberis olema, et seda ma mäletan, et see oli isegi, ei olnud nii vana mees, aga see oli nagu füüsiliselt ja ka nagu peale päris raske. Sokk võtabki viske, aga see on keskpositsioonid, see on kahele. Rokk on 1 punkti peal ja seda Sokk tegi. Esimene Cramo periood sai läbi, nagu kõik need head asjad ühel hetkel saavad. Otsustasid minna Tartusse. Miks nii? See oli ka, kui ma ei eksi, siis natuke seal oli meil Cramoga tol hetkel võib-olla möödarääkimisi. Ja siis Meelis Pastak helistas, tegi pakkumise ja nii ta läks. Tartu aastad olid väga, pole ühtegi paha sõna, väga toredad. Tuleb lisata. Ja sisse visata. Tartu Ülikool Rokk on Eesti meister. Mängudega 4-1. Tanel Sokk, viimast hooaegade võidu arhitekt olnud BC Kalev Cramos finaalseeriates. Nüüd tõi see mees, tõi võidu ka
karika Tartusse. Ühel hooajal õnnestus Kalev Cramo eest ka tiitel napsata, see võis olla ikkagi eriti magus, sest et me mäletame, et sel hooajal Kalev Cramo oli ju ikkagi väga võimsalt komplekteeritud, kui ma eksi, siis duo Machado Elegar oli Alar Varraku käe all. Jah, ütleme emotsionaalselt, et kui su küsimus oli see, et kas mul oli hea meel, et ma just sellele Cramole sain tol hetkel ära panna, seda ma ei ütleks. Aga jah, kuna me tol hetkel ütleme, et mingi siuke hea mälestus sellest jäi, sest me suutsime tol aastal seda nagu eestlastega teha enamuses jaas. Pärast Tartu 4. aastat sa olid põgusalt Tallinna Kalevis ja siis hooaja teises pooles tagasi Tartus. Küsimus rihib sinna poole, et kas ise tundsid, et see võib-olla suurem matk hakkab vaikselt läbi saama, et sa korraks Tallinna poole ära tulid? No eks ta oli jah, siuke ka minu jaoks keeruline hooaeg. Muidugi peale Tartusse kolimist kuidagi seal asjad hakkasid sujuma, et tagantjärgi väga kahju, et see hooaeg nagu pooleli jäi, et just siis, kui me tol hetkel seal veebruar-märts nagu siukse hea hoo sisse saime, siis märtsi keskpaigas lõpetati see pull seal ära, et sellest on küll natuke kahju. Koroonaviirus, nagu me teame, tuli võimsalt peale. No mida see 35-aastase juba vanemaealise mängumehe vormiga teeb? No eks ma mäletan seda esimest korda ma olin, jah, eks see just TTÜ-s see esimene hooaeg, kui ma olin, see läks meil ikkagi puhtalt tervel satsil sinna koroonanahka, et me istusime seal karantiinis ikka, tol hetkel oli ju karantiininõud, et nii kui oled ka kellegagi kokku puutunud, et me istusime ikka kuude ja kuude kaupa seal karantiinis. Ja siis, kui ma ei eksi, siis ma veebruarikuus olin ka, nüüdseks ma olen juba koroonas 4 korda olnud. Esimene kord oli küll selline tunne, et sured ära, aga viimane kord oli juba ainult väike nohu. Aga ikkagi kokkuvõtvalt võib öelda, et päris keeruline oli pärast seda perioodi ikkagi nii-öelda lõplikult jalgu alla saada. Ja, no ma ütlen, meil läks seal, kui ma eksisime too aasta, saime veerandfinaalis Rakvere vastu ja meile ikka jättis see tervele satsile kõva jälje, et ma mäletan, et üks asi oli see koroona, istusid seal 2 nädalat kodus ära. Teine asi oli see, et kui juba seal 35-selt koroona läbi teed, siis nagu saalitrenni läksid, siis hakkasid ju igasugused muud vigastused ka tulema kohe. Tehnikaülikooli meeskonda siirdumine, lisaks siis paralleelselt läksid ka ülikooli, oli see peamine põhjus? Ei, ma ei ütleks. Seal selles mõttes tundus ka tore organisatsioon, et tegelikult mulle ei pandud siukest nii-öelda eesmärki kohe alguset, et tule siia, et sa pead ülikooli minema. Et Ringmets seal küsis, et kuule, sa kooli ei taha alustada, ma mõtlesin, miks ka mitte uuesti proovida. Rahvuskoondises sai tunnustatud mängujuht kirja 127 mängu ning osales ühtlasi ka 2015. aastal Euroopa meistrivõistluste finaalturniiril. Eks me siis olime kõik siuksed uued noored tulijad ja küll me siis nooremapoolsed vennad, nüüd on muidugi naljakas öelda, eks, aga hoidsime ju rohkem kokku ja eks sealt meil esimesed siuksed kokkupuuted said. Ma arvan, et tema puhul saab nii-öelda läbi karjääri täiesti öelda, et ta oli selline tark ja stabiilne mängumees, et isegi noores eas juba oli ta hästi sellise kalkuleeriva ja analüüsiva ja sellise stiiliga, et mõtles alati 1-2 sammu ette ja oli selline väga suuri riske ja kõikumisi tema puhul ei olnud. Tema peale sai alati kindlalt loota, ta tegi omad asjad ära, tal ei olnud väga suuri kõikumisi ja ka kukkumisi, nii et ma arvan, et igas võistkonnas oli ta väga vajalik mees ja selline raudvara. Pingutame me kogu aeg igapäevaselt, aga siis tema suutis veel rohkem võib-olla kivist vett välja pigistada, et suutis ennast kokku võtta ja play-offid olid tõesti nii-öelda tema selline pärusmaa. Kui see kutse postkasti tuli, siis sina olid ikkagi alati kohal, et see nii-öelda selline eestlaslik auvärk on sul kogu aeg sees olnud? Ma arvan küll, jah, eks mingi hetk kogu selle koondise ümber toimu tüütas ära, lihtsalt. Eks mul need ka
need koondisaastad nüüd nii libedalt ei läinud, et tavaliselt pikad hooajad olid selja taga, siis üks või teine probleem alati suvel ikkagist vaevas, et võib-olla see tänapäevane süsteem, kus mehed tulevad nii-öelda hooaja keskel kokku ja on vormis ja mängivadki, okei, nad ei saa küll nii palju koos mängida, ütleme koostööd harjutada, aga see on nagu mängijale kindlasti mõnes mõttes lihtsam, et vigastuste oht ja sihuke puhkemoment käivad paremini nagu käsikäes. Aga ikkagi oma parimatel aastatel seal B-divisionis, mida sa ise küll siin meedias pole nii üle dramatiseerinud kui võib-olla mitmed ajakirjanikud, jällegi võib-olla kokkuvõtvalt, kuidas sa enda neid koondise aastaid? Ei, samamoodi oli ju lõpupoole oli seal ka paremaid aastaid, kui kui me saime finaalturniiri, aga paar aastat ennemgi ju, kui me mängisime seal Iisraelide ja Serbiatega ja nipet-napet teeme finaalturniirit välja, et oli raskeid aegu, oli täid aegu. Eks kui praegu hakata analüüsima, siis kui võrrelda tõesti tänapäeva koondist ja see 10 aasta tagust, eks siis tänapäeval need kohad on lihtsalt paremini paigas, et meil ei olnud võib-olla nii palju manpowerit, toome näite Kangur Talts, kes aastaid mängisid koduklubides number 3 koha peal, tulid koondisse, pidid 4-5 peal mängima, vähem selles mõttes tänapäeval see noorte meeste koondis on, seal on nagu need kohad väga hästi täidetud ja konkurents on ka, et eks ajad olid sellised ja seda, ma ütlen, manpowerit ei olnud nii palju ja ma ütlen, oli paremaid, oli halvemaid aegu, aga ma usun, et kõik need, kes seal koondised tsüklites ja need osalesid, et need said nagu eluks kõva kogemuse, et kuidas situatsioonid võivad 2 nädalaga muutuda, et toon jälle näite selle, küll läbi õnne saime finaalturniirile. Kui ma ei eksi, siis oli 2 nädalat ennem oli ajakirjandus pasundas, kui kehvad me oleme ja saalis oli 500 inimest ja 2 nädala pärast järsku oli suurel puupüsti rahvast täis, nii et 1,5 tundi ennem mängu olid rimini järjekorrad, et eks see Eesti korvpallis ja mujal maailmas ka need olukorrad muutuvad päris kiiresti, et üks vana sõna on, mis ma praegu siin ei hakka ropendama siin otse-eetris on ka selle kohta. Tänaseks päevaks on Sokk Kossuketsid vahetanud ülikooliõpingute ning kontoritöö vastu. Korvpallurikarjääri oled sa tänaseks lõpetanud, aga ülikooli pinki nühid endiselt. Kuidas on siis 40-ndates veel nii-öelda kraadi omandada? Vähemalt ma olen aru saanud, et võib-olla ma pole enam siin kõige teravam pliiats nii-öelda seal pinalis, aga olen õpivõimeline. Et just siin eelmine kuu küll tundide kaupa vanast ajast majandusmatemaatika tegemata, küll tundide kaupa istusin seal arvuti taga, aga tehtud sai. Eks ta on suur üleminek olnud, et ikkagi 20 aastat nii-öelda liikumises hoida ja hoopis teise ala peal olla. Eks need esimesed kuud olid eriti keerulised, aga inimene harjub kõigega päris kiiresti ikkagist. Hetkel olen PricewaterhouseCoopersis tööl ja auditi osakonnas ja ma olen siis auditite üks meeskonnaliige. Sattusin siia tööle nii, et eelmine aasta käisin ühes ülikoolis ühes loengus ühe toreda poisi Henriga koos ja siis sattusime rääkima ja ma mainisin, et mulle siuke raamatupidamiskursus ülikoolis oli siuke meeltmööda ja ta ütles, et siia ettevõttesse otsitakse uut tööjõudu ja et mine vestlusele. Panin siis triiksärgi selga, tulin töövestlusele ja siia ma nii sattusin. No selles mõttes see töö on väga huvitav, et siin ma ei saa nagu otseselt öelda, et mis homse päeva ülesanded mul on, et siin neid ülesandeid tuleb erinevaid ja erinevatest otstest, et iga päev on nii-öelda uus päev. Ja korvpallikarjäär on ikkagi seda, ma arvan, töökust
nii palju ja niisugust sihikindlust kasvatanud, et ja tiimitööd, siin rõhutatakse ka väga palju seda tiimitööd, et sinu ülemus oleks sinu tööga kursis ja ikkagist asjad saaks õigel ajal tehtud. Palju on räägitud sellest, et tegevkorvpallureid, eriti asjalikke nagu sina, ei suudeta ala juures pärast mängikarjääri lõppu hoida. Palju oli neid, kes sinu ukse taha tulid, et Tanel tule treeneriks, Tanel tule noortetreeneriks, abitreeneriks, manageriks, midagi viiendat? Ma ei tahaks nagu kellegi liiga teha, aga on neid pakkumisi aastate jooksul on tulnud, et tule meie juurde noortetreeneriks aga tol hetkel ma tahtsin edasi veel mängida, et kahte asja ühendada oleks päris keeruline olnud, et eks ma olen siin pakkumisi varasematel aastatel ära öelnud ja eks siis elu näitab, et kui pisavalt palju kellelegi ära ütled, siis lõpuks enam ei helistata. Aga jah, eelmine aasta ma nii-öelda oma tulevikuplaanid sain nii varakult ikkagist ise enda peas paika, et kui see nii-öelda korvpallirahvas siin natuke hiljem ärkas, et siis ma olin nii-öelda oma plaanid juba tegelikult paika ka pannud. Et ei, kindlasti ma ei saa öelda, et mul see täitsa ära tüütas, et oleks mingisugune huvitav ja hea pakkumine tulnud, siis oleks ka korvpalli juurde jäänud, aga lihtsalt tol hetkel need asjad kujunesid kuidagi teisiti. Aasta hakkab mööda saama. Hoiad sa ikkagi asjadel silma peal ja oled sa valmis tulevikus Eesti korvpalli hüvanguks taas tööle hakkama? Elame näeme, et kes näeb mu vastu vajadust, kui näeb, et ma ütlen, ma ei hakka siin ise ennustama, et. Aga sul endal oleks huvi olemas? No ega selles mõttes ma ju otseselt pole kuhugi kadunud, samamoodi ka aeg-ajalt jõuan saalidesse mänge vaatama ja vaatan ka võib-olla isegi rohkem, olen neid mänge Delfi ja teleka vahendusel vaadanud, kui sa reaalselt ise seal sees olid, et ega ma ei tunne, et ma ise kuhugi kadunud oleks. No oskaksid sa ise endal mingit rolli panna, kindlasti oled ju oma peas ka mõelnud, et on sinust sellist peatreeneri tüüpi, abitreeneri tüüpi, võib-olla hoopis noortega tegelemise tüüpi või midagi hoopis? No noortega ma olen iseenesest kunagi ammu ja vahepeal ka nipet-tapet tegelenud, aga ma ei hakkaks endale siin mingit rolli täna selle siin laua taga panema, et tegelikult ega ma ju ei tea, kas ja mis tasemel mul seda treeneri endal ambitsiooni on ja kas mul neid oskusi üldse on, et ega need tulevad ka kõik kogemuse ja õppimisega. No ta on olnud treener ju ja ta on aidanud juba väiksest peale mind, kui ma olen pidanud nagu kahe heinakuhja vahel jooksma ja jõudnud igal pool, et ta on võistlustel käinud ja tal on täiesti täitsa olemas, et ta saab ja pluss veel, ta on nii pikalt mängija olnud, et kus öeldakse, ta on selle asja sees nii kaua olnud, et ja ta saab aru, ega ta ilmaasjata seal ei mänginud sellel tasemel, mis ta mängis. Et kindlasti ta saab aru, tema kogemuste pagasiga erinevad treenerid Lademetes järjest tulid erinevad treenerid, erinevad koolkonnad, mis kui mänge, ma kujutan ette, et ta saab aru ka, et mis nõudmised on, siis on väga hea selle pealt edasi minna ja nagu ka see edasi anda, aga ma ütlengi, ega see treeneri amet kerge ei ole. 20 aastat, nagu korduvalt siit intervjuust on juba läbi käinud, siis Eesti kõrgliigas 5 erinevat meeskonda, kui ma ei eksi, küll erinevate nimedega. Millised on need kõige positiivsemad mälestused sellest pikast teekonnast, mis kohe eredamalt pähe sutskavad? Tead, see on nüüd hea küsimus, ma ei oskagi ühtegi, kõik oli, ma ütlen, see korvpalliselskond tegelikult on ju väga tore ja kõik aastad olid erinevad, aga omamoodi toredad, oli raskemaid, oli kergemaid aastaid, et ma ei hakkaks siin ühte konkreetset välja tooma, et siinkohal jälle kiidan neid, kelle najal need asjad üldse toimivad, et toon jälle siia Valdma ja Linamäe, et neile jõudu jaksu, et nad viitsiks sellega edasi tegeleda.
perekond Kütised olid kunagi ja siiamaani tegelikult toetavad korvpalli. Noh, kahjuks siuksed mehed, osad kuidagi on ära kadunud, Indrek Tepp, et nendele kõikidele ka selles mõttes mängijate poolt, minu poolt ja ma usun paljude mängijate poolt, aitäh nende panuse eest Eesti korvpalli. Aga palju sa inimese ja isiksusena sellest ajast enda jaoks nüüd juba siis sellisesse tavainimese ellu kaasa võtad? No ma arvan, et sportlasel on see enesedistsipliin ja siuke töövõime päris suur, et selle ma arvan, ma karjääri jooksul sain küll paika, et ära on alla, tee tööd edasi ja küll siis lõpuks mingisugunegi tulemus ka ikkagist tuleb. Juba üsna noorelt meeste seas läbilöögi teinud 2-kordne finaalseeria kõige väärtuslikum mängija Tanel Sokk vajus pärast karjääri lõppu Eesti korvpalli jaoks kahjuks unustusse. Loodetavasti tuuakse väärt mees korvpalli juurde tagasi, sest kogemusi ja tarkust, mida tagasi anda, on piisavalt. Meie tehnoloogia aitab tuvastada probleeme enne, kui need tekivad.